Preokupasaun ne'e hato'o husi João Batista hanesan portavós ba komunidade ne'ebé aluga uma aldeia Los Kabubu, suku Manleuana. João Batista esklarese, durante estadu emerjénsia ne'e difisil tebes ba sira atu sustenta moris loroloron nian, balun la konsege selu fatin ne'ebé sira aluga. Durante ne'e, liuliu fatin ida-ne'e, liuliu iha kos laran ne'e, seidauk hetan ajuda ruma husi parte kompetente sira, liuliu Ministériu Sosiál, Solidariedade Sosiál, i dala ruma emprezáriu ruma, liuliu kompañia sira ne'ebé balu ita akompaña iha televizaun, balu hetan duni ajudas, maibé iha parte ida-ne'e ne'e seidauk hetan ajudas ruma husi parte relevante sira. Ami sira ne'ebé mak kos, entaun husu ba ministériu relevante sira i husu mós ba emprezáriu sira para oinsá bele fó netik ajudas ruma liuliu ba nesesidade báziku sira para oinsá bele ami bele sustenta nafatin ne'e bele atividade ruma ne'ebé mak ami atu bele hala'o para oinsá bele halo di'ak liután. Iha fatin aldeia refere, mais ou menus ema hamutuk 40 resin aluga, kompostu husi estudante no balun ho profisaun hanesan kondutór, inklui vendedór ambulante balun. Aleinde uma kos, juventude husi RAEOA Oekusi ne'ebé hela iha asrama Atoni Oekusi mós husu atu governu ka kompañia pesoál balun bele fó tulun netik ba sira, tanba daudaun ne'e sira enfrenta problema kona-ba ai-han. Ne'ebé iha ami-nia be kekurangan ne'e, ne'e hanesan ai-han, ai-han liuliu mak ida be saida tanba sira labele bá, sira labele asesu ba iha ne'ebá tanba transporte, depois ba, se momentu ne'e kan Prezidente da Repúblika dekreta lei ida-ne'e kona-ba estadu emerjénsia ne'e, entaun ida-ne'e mós derrepente de'it, entaun sira mós labele bá iha ne'ebá, han, entaun balu ida ne'ebé mak sira bá antes tiha iha Oekusi, entaun sira konsege bá iha ne'ebá, entaun ne'ebé durante ida-ne'e, entaun sira iha ne'e hasoru difikuldade barak kona-ba ai-han. Ami sujere de'it ba governu, katak dehan estudante sira 16 ne'e, entaun sira iha direitu ona atu hetan subsídiu ne'e ka lae. Ne'e maka ami ezije, tanba sira iha ne'e mós la'ós be ema riku nia oan, maibé ema hanesan povu baibain nian. Iha ne'e ami hakarak atu husu ba grupus balun ne'ebé maka agora daudaun halo asaun karidade iha munisípiu, karik bele mós ajuda netik ami, tanba ami mós presiza, tanba durante ne'e ami-nia inan-aman sira la haruka hahán mai tanba ró bá duni maibé fila ne'e la tula pasajeirus. Hodi ne'e mak ami-nia problema boot. Pedro afirma durante estadu emerjénsia ne'e eskolante sira labele halo estudu online, tanba maioria eskolante sira la iha telemovel Android. Estudante ne'ebé hela iha asrama refere hamutuk 68, no balun fila hikas ona ba Oekusi, antes prezidente dekreta estadu emerjénsia. Maxi Fraga, GMN.